Ég hlaut styrk sem ungur vísindamaður árið 2015 fyrir verkefni sem ég var að fara af stað þá með sem gengur út á að þróa mælitæki til að meta þekkingu og viðhorf sjúklinga sem fer í skurðaðgerð á verkjameðferð. Og þetta verkefni kom til vegna þess að ég var í samstarfi við aðra rannsakendur sem vorum að þróa tölvuleik til að kenna sjúklingum verkjameðferð. Og okkur vantaði sárlega mælitæki til að meta þekkingu og viðhorf, bara til að mæla árangurinn af ýmiss konar svona fræðslu íhlutunum. Það var mjög lærdómsríkt að komast að því hvað tekur langan tíma að búa til spurningalista frá grunni. En spurningalistin í dag þá hann tilbúinn til prófunar hjá sjúklingum. Svo kom fyrirbæri sem heitir COVID, þannig að það var ekki að gera svo margar skurðaðgerðir, þannig að það var ekki hægt að prófa listan eins og við höfum planað. Vonandi stendur það til bóta. Og síðan hefur það líka þróast yfir, ég verið komin í erlent samstarf þannig að ætlunin að þýða þennan lista búa hann til á íslensku, ensku og norsku samtímis. Og hann verður líka til þýsk og finnsk útgáfa ef hann kemur vel út í prófunum. Og ég hef verið að vinna með rannsakendum innan Landspítala og innan háskólans í því að vera að vinna með rannsakenda sem mjög öflugur í því að rannsaka fræðslu til sjúklinga. Og síðan erum við komin nemendur inn í verkefnið og fleira þannig að maður vinnur sjaldan einn þegar maður í vísindum. Ég byrjaði sem sjúkraleiðanemi á Landspítala 1996 og kláraði síðan hjúkrunarfræði 2002 og hélt síðan áfram í námi og hef unnið á Landspítala síðan 1996 þegar ég byrjaði hérna sem sjúkraleiðanemi og kláraði 2014 ég doktorsverkefni mitt. Þannig að ég hlaut þennan styrk ungra vísindamanna ári eftir ég kláraði doktorsnámi mitt. Og það er hluti af starfi mínu sem hjúkrunarfræðingur á Landspítala að vinna ákveðna rannsóknarvinnu. Ég er sérfræðingur í hjúkrun sjúklinga með verki og starfa á verkjamiðstöð Landspítala. Þannig að starf mitt er mest klínískt að sinna sjúklingum með sérstaklega langvinna verki. Þannig að, en síðan ég líka því að sem hluti af því að vera sérfræðingur í hjúkrun að stuðla að gæðum og framþróun og stunda vísindi. Þannig ég líka að sinna vísindastarfi sem hluti af mínu klíníska starfi á Landspítala. En ég líka dósent við Háskóla Íslands. Þýðing vísindarannsókna í hjúkrun á Íslandi mjög mikilvæg. Við erum að skoða hvernig fólki líður, bæði sjúklingum en líka heilbrigðu fólki. Við erum að kanna hvernig aðstandendum líður og rannsóknir okkar eru yfirleitt miðað því að bæta meðferð sjúklinga, hjúkrunarmeðferð sjúklinga, bæta þjónustuna við sjúklinga. En það sem við búum auðvitað við sem lítið land að við þurfum oft að þróa ákveðna þekkingu sem ekki til í okkar málsamfélagi. Til dæmis margir hjúkrunarfræðingar hafa verið að gera rannsóknir sem hafa verið að þýða og forprófa ýmis mælitæki sem hafa ekki verið til í íslenskri þýðingu. Þannig að það mjög mikil þekking sem hefur orðið til á undanförnum árum á því sviði. Það ekki alltaf skilgreindur tími til þess að sinna vísindum og það mjög erfitt að ætla að fara að sinna vísindum á kvöldin þegar þú ert búin að standa þína plikt yfir daginn. Þannig að það miklar áskoranir fólgnar í því að bæta umhverfi á Landspítala til að gera starfsfólki kleift að stunda vísindarannsóknir. En það svo mikilvægt vegna þess að meðan við stundum ekki vísindarannsóknir, þá verður ekki framþróun. Og ef við ætlum að standa okkur í samkeppni, þá verðum við að vera með gott vísindaumhverfi á spítalanum og þetta Háskólaspítalinn. Og ég sit einmitt í vísindaráði Landspítala sem hefur það hlutverk að stuðla að vísindavirkni á spítalanum. Við sjáum að veita eða fara yfir og úthluta styrkjum til vísindarannsókna og halda svona utan vísindastarf á Landspítala. Það að fá styrk sem ungur vísindamaður, nú augljóst að ég ekki ung og ég var ekki ung í árum þegar ég fekk styrkin, því ungur vísindamaður sá sem nýbúinn að ljúka sínu framhaldsnámi í heilbrigðisvísindum og þar alveg ungur vísindamaður, þannig að ekki tengt endilega árum. En það mjög mikilvægt fyrir mann þegar maður að stíga sín fyrstu skref sem vísindamaður að fá svona styrk. Það ákveðin viðurkenning á því sem maður að gera því að allar styrkumsóknir þær fara í faglegt mat. Þannig að það ekki bara að þú sendir inn og þú fær tékka. Þú þarft að sýna fram á að þú sért að gera eitthvað sem hefur vísindalegt gildi.
þá auðvitað fær maður líka tækifæri til þess að komast frá kannski öðrum störfum og einbeita sér að vísindastörfunum. Það sem mig langar að gera og þá er ég að tala hérna út frá vísindastarfi og klínísku starfi því að fyrir mér gríðarlega mikilvægt að flétta þetta tvennt saman. Ég að sinna fólki dagsdaglega sem með erfiðaverki þannig að mínar rannsóknir hafa náttúrulega mikið til snúið að þeim hópi og þar langar mig að halda áfram að gera rannsóknir og annað sem gríðarlega mikilvægt líka það að fá inn fleiri aðila sem hafa áhuga á vísindarannsóknum, þjálfa aðra upp í vísindarannsóknum og það eru svolítið spennandi tíma framönda þar að varðandi komið með nemendur sem hafa áhuga á að þróa þekkingu í verkjafræðum þannig að það verður spennandi að halda áfram með það verkefni.